Oh, kung alam mo yan ha, malapit lang kami dyan. Oh, mga kasama namin dyan, oh. Oh. Mga kasama namin dyan. Ito ha, oh. Uubusin muna namin to bago namin ano ha. Ayun, nakakabot-abot no. Grabe talaga. Grabe talaga. Grabe naman yan. Ano, overload po yan? Overload yun na niya. Grabe naman talaga. Grabe naman yan. Dami naman yan. Dapat hindi ganyan yan. Mix. Hindi na natin kaya yan. Kaya ba natin yan? Madama ito ah. Yo. Damay-damay yan. Salamat yan. Grabe, sige, lynch mo nga muna yan. Tapos, iiwan ko na to ha. Oh, bala na kayo dyan ha. Panundot dyan. Kung sino unang makano dyan, kuhanin nyo na yan.